Ya Habibi, ya Muhammad. رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا وبخصوصا إلى روح أمنا سيدة خديجة بنت الخويلد وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدنا الحسن والحسين وإلى روح سيدنا الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح الإمام سري السقطي وإلى روح الإمام جنيد البغدادي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي وإلى روح حجة الإسلام الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سمان المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد ابن عمر البنتاني وشيخ زين الدين السمبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبدان بangil البنجري وشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري وشيخ محمد ثاني البنجري وشيخ محمد ترمذي صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد أرضي البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ شعراني عارف البنجري وشيخ بدر الدين البنجري وشيخ سلمان موليا البنجري وشيخ سلمان جليل البنجري، جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ومدرسينا ولجميع آبائنا وأمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahradh dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah berkumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi malam ini dengan sama-sama kita mengaji, belajar, menuntut ilmu yang ilmu dituangkan oleh seorang al-arif billah di dalam kajian ilmu tauhid, kandungan kitab Sirajul Huda. Nah, qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid daraini, amin. Masih di dalam kajian kitab Sirajul Huda di halaman 15. I'lam, ketahui olehmu bahwasanya segala sifat ma'ani itu setengahnya daripadanya barang yang tiada mempunyai ta'alluq. Jadi ada sifat ma'ani itu yang kada mempunyai, nah, ta'alluq. Ya. Apa itu? Segala sifat ma'ani itu ada nang kada mempunyai ta'alluq, yaitu sifat hayat. Ini kada mempunyai ta'alluq ke mana-mana, kada mempunyai hubung ke mana-mana. Nah, hayat Allah tu asa. Hayat Allah itu binafsih, qiyamnya binafsih. Maka sifat hayat nang di dalam sebutan sifat ma'ani ini tiada mempunyai ta'alluq. Dan setengahnya sifat ma'ani itu barang yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq ta'sir. Ta'alluq ta'sir atau bahasa kita ta'alluq yang babakas jadi, ujar kita, yaitu kudrat. Kemudian, dan setengah daripadanya sifat ma'ani, barang yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq takhsis. Dan yaitu iradat. Maka ujar musannif, maka makna ta'sir itu berbekas dan makna takhsis itu menentukan. Takhsis itu tuh, iradah tuh maknanya nah, menentuakan. Maka takhsis itu pada kaul nang mu'tamad berbekas jua pada menentukan. Dan setengah daripadanya barang nang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq takhsis tadi. Nah. Jadi ada kaul nang mu'tamad. Nah, kaul nang mu'tamad, takhsis itu berbekas jua pada menentukan. Dan setengah daripadanya barang nang ta'alluq akan sebagai ta'alluq inkisaf. Jadi ada jua dari sifat ma'ani itu ta'alluqnya inkisaf. Nah, bahasa kita inkisaf itu maungkai, ujar kita, membuka. Yaitu ilmu dan sama. Ilmu, sama, dan basar. Jadi tiga sifat ini inkisaf, membuka. Nah. Dan setengahnya dari sifat ma'ani ini adalah ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq dilalah, yaitu kalam, dalil. Nah, maka dari karena keadaan ta'alluq kudrat iradat itu ta'alluq ta'sir, tiada ta'alluq keduanya dengan segala nang wajib, dan tiada ta'alluq keduanya dengan segala nang mustahil. Tiada lazim daripada tiada ta'alluq kudrat dengan keduanya lemah Tuhan, karena bahwasanya keduanya bukan bahagian kudrah. Dan dari karena bahwasanya jikalau ta'alluq ia dengan keduanya, niscaya lazimlah oleh fasad, oleh rusak. Karena lazim atasnya ta'alluq dengan membinasakan zat nang maha tinggi. dan membinasakan ketuhanan daripada Zat nang Maha Tinggi, dan seumpama nang demikian itu, dengan ini diketahui orang akan jatuh perkataan setengah daripada ahli bid'ah, bahwasanya Allah Ta'ala kuasa bahwa mengambil akan anak. Karena jikalau tiada kuasa, niscaya adalah ia lemah. Ini pamandiran urang ahli bid'ah. Nah, maka seolah-olah ini orang, lah, orang nang bid'ah. Nah, ini diambilkan ini iktikad daripada cerita Sayyidina Idris alaihissalam serta Iblis laknatullah, yaitu bahwasanya Sayyidina Idris menjahit akan pakaian, padahal ia berkata ketika keluar jarumnya dan masuknya, jahit pakaian sidin, nah, cuk, cuk, subhanallah, imbah tambus sidin tarik, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Ini kaya ini sidin. Tiba-tiba datang kepadanya oleh iblis pada rupa seorang manusia membawa, membawa napa? Membawa kulit telur. Lalu inya bakata bagi Sayyidina Idris, "Adakah Allah Ta'ala kuasa menjadikan dunia ini di dalam ini kulit?" Kawa lih, jar, Tuhan manjadiakan dunia di dalam hintalu ni, kulit hintalu ni nih. Maka dijawab oleh Sayyidina Idris, bermula Allah Ta'ala kuasa bahwa menjadikan dunia ini di dalam lubang jarum ini. Ujar Nabi Idris, Allah Ta'ala kuasa maulah dunia di dalam lubang jarum ini, halus banar lubang jarum. Imbah itu cuk dicucukakan sidin ka mata iblis. Nah, maka jadilah ia, iblis itu picak sabalah matanya. Itu gara-gara ini nih. Coba kita hubungkan dulu. Nah, kita hubungkan, kita tuntungkan dulu mambacanya. Telah dipilih oleh Sayyidina Idris akan tikam sebelah matanya. Kenapa Nabi Idris tu memilih mencucuk matanya si iblis tadi? Karena bahwasanya ia telah berkehendak akan menghilangkan cahaya iman. Karena iblis ni bakahandak handak mahilangakan cahaya iman. Nah, maka dihilangkan cahaya matanya. Karena bahwasanya balasan itu daripada jenis amal. Maka bermula jalan mengambil daripada itu cerita bahwa ia sangkakan bahwasanya kehendak Sayyidina Idris, bahwasanya Allah Ta'ala kuasa bahwa menjadikan dunia ini dengan begini. Nah, begini keadaannya dan luasnya. Nah, Tuhan tuh. Nah, atau di kulit nang kecil itu dengan tangganya nang ada atasnya, padahal nang demikian itu mustahil. Karena mustahil berhimpun segala jisim yang kasar itu pada tempat nang satu. Maka ini bukan kehendak Sayyidina Idris, hanyalah kehendak Sayyidina Idris itu bahwasanya Allah Ta'ala dikecilkan dunia sekali atau dibesarkan akan kulit, kulit telur tadi, kulit tersebut itu, maka ini tiada mustahil. Tatapi tatakunan nang kaini adalah tatakunan nang mahilangakan cahaya iman lawan urang. Ayo, kita kaji dulu sedikit. Wallahu alam. Jadi, Bismillah. Guru minum dulu minuman berataan. Allahumma shalli ala. Guru berdiri dulu. Allahumma shalli ala. Jadi sifat ma'ani Nah, sifat ma'ani ini tujuh. Ada kudrat, kuasa bahasa kita. Ada iradat, kehendak. Nah, dua sifat ini ta'alluq kepada nang harus, makanya disebut ta'alluq, ta'alluq taksir. Ujar bahasa kita pasti jadi, ujar guru bahari pasti jadi, strip babakas. Jadi ulama nang berpendapat nang muktamad memadahkan iradah ini pun kada tadi kan ada ta'alluq takhsis, ada ta'alluq taksir. Nah, ada jua ulama memadahkan nang ngaran iradah ini babakas jua. Nah, kahandak Tuhan tuh babakas jua. Kuasa Tuhan babakas, pasti jadi bahasa kita. Nah, maka ini, nah, taksir ini, pasti jadi ini, babakas ini, maka bahubung lawan nang mumkinat. Bahasa kita mumkin. Ujar kita mumkin. Arti mungkin ini harus. Harus. Ujar bahasa Banjar, harus haja adanya. Harus haja adanya. Harus haja kadadanya. Ini arti harus. Harus tuh harus haja adanya, harus haja kadadanya. Nah, berarti kudrah iradah Allah ini ta'alluqnya kepada nang mungkin. Arti mungkin itu boleh ada, boleh kadada. Artinya hukumnya harus nih. Nah, harus. Adanya boleh, kadadanya pun boleh, itu harus. Maka kudrah iradah ini kadada ta'alluq kepada nang wajib dan yang mustahil. Karena bilanya ta'alluq kepada nang harus, nang wajib ni kada mungkin berhubung kudrah Allah dengan nang wajib, kada berhubung kudrah Allah dengan nang mustahil. Paham lah? Jadi kudrah Allah ni hubungnya, ta'alluqnya taksir, pasti jadi. Berarti kaitannya lawan nang mumkinat, nang mungkin-mungkin. Arti mungkin tadi harus saja adanya, harus saja kadadanya. Contoh, nah, nah. Ini apa ngarannya? Garak. Imbah itu begana nih. Ini harus saja, harus saja bagarak, harus saja badiam. Bilanya harus saja bagarak, harus saja badiam, maka ini mungkin ngarannya. Inilah taksir, babakas, kalihatan. Jadi nang ngaran mungkin itu boleh ada, boleh kadada, boleh bagarak, boleh badiam. Ni nah badiam, ni badiri, boleh badiri, ni ta'alluq kudrah Allah. Badiri ni nah nyata sifat kudrah Allah. Nampak ni tagambar, tagambar kudrat Allah, iradat Allah nih lawan pian, lawan guru nampak, lawan ulun nih nampak, lawan pian nampak, lawan pian baduduk. Harus saja Tuhan maulahakan pian nih baduduk. Jadi imbahanu dijadikan Tuhan pian ini baduduk, kadang dijadikan Tuhan badiri. Kadang dijadikan Tuhan makan, kadang dijadikan Tuhan kada makan. Artinya, makan dan kada makan, badiri dan baduduk, bagarak dan badiam, ini mungkin harus saja. Paham? Ini tapanjang sadikit anuannya. Artinya, nah, kaya ini. Bapandir kada bapandir, harus saja nih Tuhan maulahakan guru nih bapandir. Harus saja jua pang Tuhan maulahakan guru nih badiam. Maka ini ngarannya ta'alluq kudrah iradat. Ada lih nang lapas yu dari kudrah iradah Allah? Samuaan nang mungkin ini nih. Nang arti mungkin tadi harus haja adanya, harus haja kadadanya. Artinya, nang samua nang mungkin ni kada wajib adanya. Kada wajib adanya. Maka kudrah iradah kadada ta'alluq lawan nang wajib, kada ta'alluq dengan nang mustahil. Tapi ta'alluqnya lawan nang mumkinat. Dan ini nyata lawan kita, nyata. Inilah Tuhan ada. Ini kita yakin Tuhan tuh bersifat wujud. Arti wujud apa? Ada. Kada papa pang kalau wujud ni diandak ka sifat dalam kajian ilmu sifat 20, diandak nomor 20, kada papa. Bulih haja. Tatapi nang masuk akal rasional itu wujud dahulu. Masuk akal kada? Dimapa inya handak bersifat kudrat mun kada wujud? Kan kaya itu toh. Maka wujud ini disusun oleh para ulama, disusun oleh Imam Abul Hasan Asy'ari, disusun oleh Imam Abu Mansur Maturidi, andakannya kajian di dalam sifat 20, wujud badahulu. Ada Tuhan. Tuhan tu ada. Nang dimapa adanya? Adanya Tuhan di atas kada, di bawah kada, di balakang kada, di muka kada, di kiri kada, di kanan kada. Tu adanya Tuhan. Batampat kada jua, tapi ada. Nah, ini nih. Di sinilah nang disebut amrun zauqiyun. Nah, perkara rasa. Kita mengenal Tuhan itu ada, rasa nih nah, rasa nih ya nang iktikad. Ujar bahasa anu tuh yakin. Yakin kada Tuhan ada? Yakin jar sidin Tuhan tuh ada. Tapi adanya di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di balakang kada. Tapi ada, inya hadir. Inya hadir. Mana buktinya inya hadir? Iya tadi ni nah, kudrah iradah. Aku ini didiamakannya, digarakakannya. Harus saja lawan aku nih, adanya aku harus, kadadanya aku pun harus. Harus saja nih. Nah, bagarak aku, badiam aku, ini adanya sidin. Kada kawa aku ni bagarak sorang mun kadada nang manggarakakan. Nang manggarakakan ni ya Tuhan nang basipat kudrat iradat. Jauh lih lawan Tuhan. Ini ngarannya marasaakan. Zauk ngarannya parkara rasa, iktikad ni parkara rasa. Marasaakan Tuhan ada, Tuhan hadir, Tuhan bersamaku. Amun aku ni kada ditulungi Tuhan, kada kawa. Fakta rasional pulang. Contoh, urang kana stroke itu handak kada inya bajalan? Handak kada bajalan? Handak. Faktanya inya kada kawa bajalan. Berarti ada kekuatan lain nang menjadikan seseorang itu bisa bajalan, yaitu kekuatan Tuhan. Tuhan nang mana? Tuhan nang bersifat wujud. Mau lih ateis urang nih? Mau lih urang nih kada batuhan, mau lih? Karena ada kekuatan lain nang menjadikan inya kawa bagarak. Percuma kahandak inya, manangis inya titikan banyu mata, kada kawa bapander. Tuhan kada menjadikan inya kawa bapander. Stroke aja. Fakta ini membuktiakan lawan di kita. Ayo, jangan kira nang bagarak tu aku kawa bagarak. Buktinya urang stroke kawa kada bagarak? Kada kawa bagarak. Nah, apalagi handak didustaakan bahwasanya ini kekuatan Tuhan, bukan kekuatan ikam. Inilah nampaknya kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'alluq dengan segala nang mungkin. Ya, nang mungkin tuh boleh bagarak, boleh badiam, boleh malihat, boleh kada malihat, boleh mandangar, boleh kada mandangar. Tasarah sidin. Itu ngarannya sidin ada. Sidin basifat kuasa. Sidin basifat bakahandak. Nampak kada kuasa sidin, kahandak sidin lawan kita nih? Kada usah jauh kaluar, ka diri sorang aja. Maka jangan malihat nang lain lagi, rasaakan karunia Tuhan lawan di kita nih, rasaakan nikmat Tuhan lawan di kita nih, ini nah. Syukuri Tuhan maulah kita nang kaya ini, syukuri Tuhan manjadiakan kita kaya ini. Sayang banar kalu Tuhan lawan di kita. Walaupun kita ni kada ingat lawan sidin, tatap sidin maurusi kita. Ya kada? Ayu ja jar Tuhan, ikam bamaksiat, ikam kada sambahyang, ikam kada puasa, tatap kuurusi ikam, tatap ikam kubari rejeki. Tapi ujar Tuhan, aku ni jangan disambati. Aku ni jangan disambati. Apa nang kuulahakan lawan di ikam tu sudah dalam pangatahuanku. Aku lebih tahu karena aku nang maulah ikam. Tapi ikam jar sidin nyambati aku tarus. Manyambati aku tarus. Napa? Manyambati pambariannya. Asa kada cukup ha tarus. Asa kurang ha tarus. Iyalah. Asa kurang aja tarus kadanya. Iya am ja kada cukup nini, man. Siapa nang disambat itu? Nang mambari itu nang disambat. Maka Allah nang mambarimu. Nang disuruh tu kita lah menyebut namanya, mengingatnya, itu nang disuruh. Ingat sidin. Diingat sidin. Disambat ngaran sidin. Anak, mun disambati itu pa lain asumsinya sudah. Itu jangan nyambati unda. Biasanya identik lawan nang kada bagus. Tapi mun nang menyebut, menyebut, menyebut namanya, itu nang urang kenal lawan Allah bersifat wujud. Inya menyebut namanya. Ulun ini Tuhan ai kada ada, ulun ini Tuhan ai lamah, pian nang kawa, nang kuat. Ulun ini miskin Tuhan ai, pian nang sugih. Itu urang makrifat sifat wujud. Nang disambat tu kadada lain, Tuhan tu pang tarus. Maaku dirinya, ulun ni Tuhan ai bungul, pian nang alim. Ulun ni lamah Tuhan ai, pian nang kuasa. Ulun ni miskin Tuhan ai, pian nang sugih. Ulun ni bodoh Tuhan ai, pian nang alim. Apa aja nang lawan Tuhan aja. Nah, karena marasaakan Tuhan, Tuhan wujud, Tuhan ada. Ayo, handak didustaakan leh bukti urang stroke tadi. Handak minum sidin kada kawa maangkat banyu. Lalu ditakuni lalu nang maharagu, "Minum kah pian?" jar sidin. Handak bajalan sidin kada kawa, ujar nang maharagu, "Pian handak balaur kaluar kah?" Baunggut. Ada nang kada kawa lagi, banyu mata aja titikan nah, dibuat di kursi roda, dijuung. Ayo, nang mana lagi kah handak mandustaakan Tuhan tu ada, Tuhan tu kuasa, Tuhan tu bakahandak? Nah, Tuhan maulahakan nang kaya ini bukan Tuhan benci dengan kita, kada, tapi Tuhan tu sayang. Selama ini ujar Tuhan, ikam lupa mungkin lawan aku, aku sayang lawan ikam. Mungkin karena dosa ikam, aku handak apusakan dosa ikam. Bayangakan kita tu lah, sahari ja tu lah, seseorang nih, seseorang garing itu di dalam kitab Jauharah Mauhub Min Mahabbatil Qulub tu lah, itu disebutakan tu, urang tu samalaman garing, garing samalaman, mariap dingin, lalu kada kawa guring. Samalaman nih sakit kapala atau mariap dingin, lalu kada kawa guring, manggigil nih kada kawa guring, lalu mata nih kada kawa guring samalaman, itu lebih baik daripada baibadah sunnah satahunan. Pahalanya tu lebih harat daripada baibadah satahunan. Mau lih lagi maiktirat. Karena kebodohan kita, kejahilan kita, kadang-kadang kita maiktirat apa nang Tuhan jadikan lawan di kita. Kalau sudah nang kaya, amun inya 3 hari tu garing, mariap dingin, kada kawa guring, itu nang kaya 7 tahun urang baibadah sunnah. Ada nang mamadahkan 70 tahun. Ini mun sudah nang kaya ini kita tahu, oh, ternyata tu Tuhan sayang banget lawan unda, pahala dilipat gandaakan, dosa diampuni oleh Allah. Nang disuruh tu kita minta kasabaran agar Tuhan memberi sabar dalam hidup kita nini. Itu tanda kita tu kanal lawan Tuhan, mengenali akan kewujudan inya, keberadaan inya. Sekali lagi, keberadaan inya bukan di muka, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah, dan bukan bertampat. Keadaan Tuhan kada bertampat, di muka kada, di belakang kada, di atas kada, di bawah kada, di kiri kada, di kanan kada. Nang dimapa? Laisa kamislihi, tik sudah. Bila nang dimapa yu, ini kada tahu rasa ngarannya. Itu kada iman masih mun dimapa yu. Kayapakah lih kira-kira ja kada, nah, kira-kira pulang. Kada bujur lagi imannya kepada wujud, kada bujur lagi ma'rifatnya kepada wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka amalannya urang ma'rifat sifat wujud itu adalah banyambat, menyebut nama Allah, maingat akan Allah, dan marasaakan kehadiran Allah. Lalu kada betakutanan lagi di rumah. Surangan kah, ditinggalakan bini kah, semingguan kah, kalupang, pusang, kada. Mauk kada, surangan aja nih, karena Allah hadir tarus. Hadir, hadir tarus. Maka bila urang nang marasaakan hadir haja terus, rami banar lawan Allah nih. Bila rami banar nih lawan Allah, amun inya bahasa urang Banjar tu urang nang baasikan, rami bangat, bapapacaran tu lah. Pamudi kaya urang bubungulan tu. Bujuran kaya urang bubungulan. Mana buktinya? Buktinya kaya ini. Ayu ja kisah bapacaran bahari. Nah, ini misalnya guru mencontohakan mun pasubur kan katuhaan Haji Aman haja. Haji Aman ni misalnya bapacaran lawan bininya bahari, misal, atau kada lawan nang bini ini kan nang ayang bahari tahan. Bapacaran, bajanjian, anu ja kita batamuan di kuburan muslimin di Pom Haji Budi nitu ja. Jam berapa? Jam 2. Tapi nang ngaran pacaran ini nih, nang disayangi ini nih, nang mambawai kalupang takutan tu kuburan, kada. Tulak jam 2, pas waktu pacaran ada, sorang ada. Pacaran ada, sorang ada. Amun inya pacaran ada, sorang ada nih, rami kada? Kada ingat lagi di belakang nih kuburan. Ini kaya bubungulan kalu nih. Padahal bapurut nyamuk no. Padang kadap. Nyamuk sing banyakan. Diiguti oleh nyamuk nih. Kalu pang tarasa sakit, kada lagi. Karena sudah asiknya. Asiknya lawan pacaran. Pacaran nih nah asik bangat, kada tahu ai. Tangah malam kah, di muka kuburan kah, banyamuk kah, kaya bubungulan kalu urangnya, kaya kadada tampat nang lain hajar. Tapi nang ngaran pacaran mambawai. Urang bacintaan lawan Allah lebih lagi bungulnya daripada nang urang bapacaran ini. Labih lagi bungulnya. Hah? Inya kada mamaduliakan urang lagi. Kalu tuh urang nyambat ini kada paduli lagi. Inya asik sudah lawan Tuhan. Inya marasaakan kehuduran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham kalu sudah kita tih? Artinya, ta'alluqnya kudrah iradah Allah itu kapada nang mungkin, kada nang wajib, kada nang mustahil. Iya nang iblis tadi batakun lawan Nabi Idris, cucuk sidin, karena ini mengaburkan, memadamkan cahaya iman tatakunan nang kaini. Artinya, bukan kada mungkin, mungkin aja, tetapi itu analogi akal tuh sampai kada memikirakan. Kan kaya itu toh. Nyata banar dunia ini ganal banar, maka handak dibuat ka karungkung hintalo. Artinya Tuhan ja kuasa aja kalo, kudrat kalo, kuasa aja membuat nang dunia ganal banar ni ka dalam hintalo ni. Pandiran kaini pandiran mamadamkan cahaya iman. Tuhan ja kuasa aja kalo cuma masukakan urang kafir ka dalam neraka, ini mamadamakan cahaya iman. Ini pandiran urang ahli bid'ah, urang nang sasat. Nah, bilanya kadada ta'alluq kapada nang wajib dan nang mustahil, maka ta'alluqnya kapada nang harus. Harus aja adanya, harus aja kadanya, itu ngarannya mungkin. Mungkin badiri, mungkin baduduk. Tadi badiri kalo? Batu baduduk, nampak kada ta'alluq kudrah iradah Allah? Sama lawan kita tu, jahanu baduduk, jahanu badiri, jahanu bagarak, jahanu badiam. Ayo, lapas kada kudrah iradah Allah ni lawan di kita? Nah, berarti nyata sudah, nyata sudah nampak kuasa Allah, nampak kahandak Allah lawan di kita. Nah, bukan ini sifat Allah, pahamkah? Sifatnya itu badiri di zatnya. Sifatnya tu nah badiri di zatnya, sifatnya itu badiri di dirinya. Ini kada bapisah, makanya zat lawan sifat itu sama-sama kadim. Karena sifat badiri di zatnya Allah. Lalu nang nampak kudrah iradahnya lawan di kita, gambarnya. Rancak kalu guru maulangi, nang tukang gambar lawan nang manggambar itu kada sama. Tukang tulis lawan nang ditulis sama kada? Guru ti manulis, sama lih lawan guru, tulisan lawan guru? Akal sampai mikirakan rasional. Kawa dipikirakan, nang digambar lawan nang manggambar itu kada sama. Lalu pengakuan kita Allah bersifat wujud, ya Allah, pian Tuhan, ulun hamba, pian Tuhan, ulun hamba, pian kuasa, ulun lamah, pian bakahandak, ulun kadada bisi kahandak, pian alim, ulun bungul. Kaitu. Jangan Tuhan alim, surang alim jua. Napa ngarannya? Nah, Tuhan sugih, surang sugih jua, babaya aja pang, ujar. Kada kawa babaya-babayaan. Bila Tuhan sugih, surang miskin. Pian Tuhan, ulun hamba. Maka, ya Allah, tulungi ulun, ya Allah. Itu pang kabisaan kita. Tulungi ulun, ya Allah. Ulun lamah, pian kuat. Takutan lagi hidup nih. Kada ditakutan lagi. Nah, karena marasa Tuhan ada. Dimapa adanya, nampak haja kalo. Nampak haja lawan di kita. Contoh nang nampak ti sudah, ni urang garing stroke, handak bangat bajalan, handak ada, tapi daya kadada. Nah, ini batanda ikam tu kada badaya, nang badaya tu Tuhan. Nang mana lagi nang didustakan? Yatu, yatu, asa handak ha tatap bajalan. Urang minta lawan nang manjalanakan. Jangan saurang nang bakahandak bajalan. Asa handak bajalan, minta lawan nang kawa manjalanakan, itu Allah. Ba aku dulu, ulun ni hamba, pian Tuhan. Lalu mamuji tu lawan Tuhan. La ilaha illallah. Atau baistighfar, astaghfirullahalazim. Macam-macam ai mamuji Tuhan. Nya mamuji tu pang lagi. Urang tahu lawan Tuhan ada, dipujinya banar Tuhan tadi. Dipujinya banar, tapi ingat, kalau Tuhan diiktirat, nah, jar Tuhan, nyawa nyambati unda, nyawa ni kada setuju dengan apa unda anu, padahal unda nulungi bangat sudah ikam nini. Hah? Tapi Tuhan sayang banar, ujar Tuhan, ayo aku bari taguran aja ikam, supaya ikam ingat lawan aku. Sekali lagi, kudrah iradah Allah pasti jadi babakas. Nah, di mana bakasnya? Nyata banar lawan di kita. Injahanu badiri, injahanu baduduk, injahanu bagarak, injahanu badiam. Nampak. Ini ngarannya mungkin. Harus haja adanya badudiam, harus haja adanya bagarak. Berarti dita'alluki oleh kudrah iradat Allah. Mengerti ya kalau sudah? Mun sampat jua kita ni duduk kayak ini nah, kada marasa ini nah, kada marasa gambar Tuhan manyataakan sifat kuasanya lawan kita, Tuhan manyataakan sifat kahandaknya lawan di kita. Nah, kayak apa lagi ini nih? Ayu, iya nang itu nang jadi siksa ibadah tu. Ibadah tu jadi siksa. Kanapa jadi siksa? Kada ingat nikmat lawan Allah. Baibadah tu, ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, nyawa nang ai bila nyawa tu baibadah kada ingat lawan nikmat Tuhan dalam nyawa baibadah nitu, itu paling lakas manjadiakan siksa lawan di ikam. Paling cepat mendatangkan azab lawan ikam. Kita, makanya ya, imbah tuntung baibadah mun kada ingat lawan nikmat Tuhan tu, lakas-lakas betaubat. Jadi ada kalu imbah tuntung baibadah tu nang alhamdulillah, kadada, astagfirullahaladzim, imbah tuntung sembahyang. Bagus banget nih nih, tuntung baca Quran, astagfirullahaladzim. Kalu marasa kita nang kawa membaca Quran, kada Tuhan nang manjadiakan kita kawa membaca Quran, kada marasa ini nikmat Tuhan, aku membaca Quran nih, Tuhan manulungi aku, Tuhan mangawaakan aku, Tuhan manjadiakan aku membaca Quran. Berarti aku nih ditulungi ulihnya untuk bapandiran lawannya, bakalam lawan diinya. Amun rasa seurang nang membacanya, paling lakas nih dapat siksa manusia ini. Jadi selama ini cara sudut pandang kita dalam ibadah kepada Allah, nang rasa kita nang menyembah Allah, rasa kita nang beribadah kepada Allah, ampih nang kaya ini, ditaubati, wajib hukumnya nang kaya ini. Banyak ada jadi dusa, ujub ngarannya. Nah, ujub. Ujub ini sama dengan meminta Tuhan untuk mahukum. Tu bila urang ujub sama, lakasi Tuhan ai siksa ulun, kaitu tak. Ajab ulun lakasi. Nang ngaran ujub tu bangga dengan amal, lupa dengan Tuhan. Maka guru bahari madahkan, bila nyawa ujub nang ai, hilang pahalanya. Kada bapahala bila ikam ujub baibadah. Nah. Jadi bila ikam kada ujub, syukur tu, pinandu lawan nikmat Tuhan. Biar kita tunggal butingan lah. Nah, nang kadua tadi ta'alluq sama mandangar, basar malihat, ilmu mengetahui. Samalam tadi napa disebut? Pertama ta'alluq mumkin atau li ta'sir, pasti jadi. Nang kadua, nang tiga ini inkisaf ngarannya, membuka. Maka ta'alluqnya kepada nang maujudat, apa-apa aja nang ada tu didangar oleh Allah, dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah. Tu nang sudah ada. Jadi napa nang ada? Kursi sudah ada, aras sudah ada, surga sudah ada, neraka sudah ada, Lauhil Mahfuz sudah ada, kalam sudah ada, roh sudah ada. Apa-apa nang sudah ada nih, itu semuanya didengar oleh Tuhan, semua dilihat oleh Tuhan, semua diketahui oleh Allah. Ada tadi nang kadada ta'alluq ka mana-mana, ngarannya hayat. Tu kadada ta'alluq ka mana-mana. Kalu pang kapada nang mumkin, kapada nang maujudat, kada. Kada ka mana-mana ti ta'alluqnya. Nah, nang sabuting kalam, ta'alluqnya dilalah. Nah. Dilalah, dalil. Nah, ini kajian sifat ma'ani nang ta'alluq. Nah, insyaallah selanjutnya kita akan ngaji nang kitab Sirajul Huda ini, dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, sehatkan batang tubuh kita, kuatkan iman kita dan keyakinan kita, sehingga Allah pun takdirkan pula kita di minggu nang akan datang, nah, kita sama-sama dapat berkumpul, berjamaah, beriktikaf, dan belajar kembali di kajian ilmu tauhid, ilmu usuluddin di dalam kitab Sirajul Huda ini. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapak kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, ya Allah, dosa suami kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kamar. Ya.